إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم مع أهل بيته الكرام، خصوصا إلى شيخ عبد الوهاب الشعراني. شيء لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد، قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين amin. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang mana di subuh ini kita dapat melanjutkan kembali mutalaah kitab kita. Mudah-mudahan pertemuan kita ini mendapatkan keridhaan daripada Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan perkumpulan kita ini dapat menyenangkan hati baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian kita meneruskan membaca kitab halaman 8 nomor 1, yaitu wasiat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam seputar halal dan haram. 1, yaitu tentang pengaruh makanan yang halal. Mudah-mudahan kita sabarataan dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala berkat Rasulullah, berkat majelis ilmu agama ini. Mudah-mudahan dimudahkan oleh Allah mencari harta nang halal lagi berberkah. Amin ya rabbal alamin. Biar aja banyak ya kalau asal halal. Nah itu tak ini sedikit haram mah pulang. Nah ya kan mudahan banyak halal pulang gitu. Nah dicari ya kalau ini sudah sedikit haram pulang. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ya Aliyu, man akalal halala sofa dinuhu wa raqa qalbuhu wa lam yakun li da'watihi hijabun." Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda kepada Sayyidina Ali. Ujar Nabi, "Hai Ali, barang siapa yang memakan makanan dan minuman yang halal, maka agamanya akan menjadi bersih." Arti bersih di situ, ujar Guru Bahari waktu belajar, artinya pemahaman agamanya itu lurus. Nah itu artinya bila orang tuh makan minuman nang halal, maka agamanya itu lurus. Arti lurus itu jar guru pemahaman pemahaman agamanya itu lurus. Arti agama bersih tuh. Arti agamanya bersih, pemahaman agamanya itu lurus. Wah ini banyak sudah pemahaman agama itu yang sesat. Kenapa? Kemungkinan inya temakan makanan yang haram. Ada sudah wah ini nang menghalalkan zina, ya kalau kenapa jadi nang kayak itu?
karena ini makan makanan yang haram. Ada wahini pulang nang menghalalkan boleh aja kawin sesama jenis, kan? Kepintaran, kalimpatan pintar ya, kalau ada aja sudah musuhnya, ada lelakian, ada bebinian, jadinya boleh aja kawin sesama jenis. Nah itu ngarannya pemahaman yang sasat. Berarti agamanya tuh kada bersih, agamanya itu kada lurus. Ada lagi nang menghalalkan boleh aja bibinian kada bakarudung jar ya, kalau ada kada pian mendengar. Nah kenapa jadi nang kaya itunya wani bapak tua nang kaya itu, kemungkinan tamakan nang haram ya kah. Ada nang menghalalkan babi, babi nyata-nyata haram tuh ya kah. Ada lagi nang sasat tamat sembahyang jar, maka bebayar pulang, pintar bener nang guru tuh, nang murid nih hakon aja bayar pulang, tamat sembahyang. Sedangkan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam sendiri sampai akhir umur tetap dalam keadaan sholat sidin sampai habis umur. Nah jadi siapa nang makan minuman nang halal maka agamanya itu bersih. Arti bersih, pemahaman agamanya itu akan lurus. Kemudian lagi hatinya akan lunak. Arti lunak itu orang nang makan dan minuman nang halal itu artinya ada beisi sifat kasih sayang dengan orang lain. Ada beisi sifat kasih sayang. Melihat orang berjualan ya kalau hari hujan nang dijual makanan pulang, waktu lewat tuh ada di hatinya tuh, ya Allah mudahan ampih hujan, mudahan inya ini sabar. Nah ada tak, bila ada di keretek hati kita nang kayak itu halal atau makanan kita tak ada rasa kasihan lawan orang lain. Makan orang nang makan dan minuman nang halal itu hatinya akan lunak, artinya mau ada sifat kurang lebih lawan orang. Mun orang makanan nang haramnya kada kon kurang lebih ya kah. Mun orang makanan nang halal insya Allah mau inya kurang lebih dengan orang lain. Mudah-mudahan kita ya Allah dimudahkan oleh Allah tah mendapatkan makanan dan minuman nang halal. Nah ya kah supaya ada sifat kurang lebih dengan orang lain. Ulun tuh suah nukar barang lawan orang lah, nukar barang lawan orang. Sekalinya ulun ini perlu duit perlu duit, jadi ulun jual aja ulun nih barang nih lawan ikam, barangnya masih bagus pulang, kada ada cacat apa-apa juga, hanya aja nukar pulang, kada ada sabulan, paling sabulan lah mun hakun pian rugi 1 juta aja umak julun kada ada lalu sifat apa jaka bahasa kita kurang lebih itu kada ada lalu mun hakun 1 juta pokoknya pian sehari kah bila nukarun ulunnya jual bahasa 1 juta ruginya aja umak julun kada ada lalu sifat kasih sayang tuh kada ada. Nah kemungkinan temakan nang haram iya kah. Bahari ingat bener tuh lah waktu ulun hendak kawin tuh nukar barang juga kayak itu juga duit bejual barang nukar 5 juta hanya makai setengah bulan 1 juta aja biasanya rugi majulun nih ini bermurah aja ini barang pian nih jar nggak bisa bener julun bebandir ini ulun jual ya ke lain, dijual ke lain alhamdulillah payul bahari 4,5 juta ke 4,750.000. Nah malah raya julun 7,5 duit. Jadi orang makanan yang halal pasti ada sifat kurang lebih, ada sifat kasihan lawan orang lain. Kemudian orang makan dan minuman yang halal, terusnya lagi dan doanya tidak akan terhalang. Nah pengabulan doanya ya kah? Seperti doa-doa para ulama ya kalau itu hanya tegeretek aja sidin sudah kabul. Kenapa? Karena makanan dan minuman sidin itu bersih. Jadi doa sidin itu kabul hanya tegeretek. Ada kita yang ini tuhuk sudah berdoa belum juga lagi kabul-kabul ya kalau
bah nang kacam abah guru sekumpul tuh. Sidin melihat orang bakopiah jangang aja jaya kala. Bagusnya aja sidin orang bakopiah jangang tuh lah. Ada lawas isuk ada sudah orang nang mahadiahi kan. Hanya bocap sidin belum berdoa lagi. Imbah itu di karaton pulang hari hujan jar hari hujan. Jar abah guru sekumpul jakanya ada gumbili ini di jarang bepalit baacan bah nyaman bana makan aja sidin. Kada lawas jar urang kada lawas si basin bocap tuh ada orang menjulungi gumbili han. Kenapa jenang kayak itu? Karena makanan dan minuman sidin halal bersih. Belum sidin berdoa hanya bocap hanya bageretek sudah dikabul oleh Allah Subhanahu wa taala. Ada kita ini tak campur-campur jadi lambat sedikit yang lah. Nah itu Bang. Nah bahan kayak kendaraan juga. Kendaraan tuh amunnya bersih ya lah. Apalagi nukar minyaknya di pom terus misalnya. Pomnya itu pulang jujur pulang kada ada bercampur apa-apa maka insya Allah kendaraan tak awet tak. Tapi apabila kendaraan itu tercampur bensinnya atau pertaletnya tercampur banyu atau apa kada harapan awet ya kah karena tercampur dengan minyak nang kada bagus tercampur banyu lah kalau lakas rusak kayak kendaraannya nah kayak itu juga kita. Bahkan ujar abah guru ujar guru bahari tuh melajari apabila kita makan makanan nang haram, minum minuman nang haram, itu jadi sidin bisa-bisa kita menghinakan orang nang sembahyang. Nah hati-hati kita kada boleh menyambati orang lah belajar kitab tasawuf ini kita anokan ke diri kita. Bila ada di diri kita, wah mau pengen itu sembahyang meluasi ruang burit jajan. Nah berarti kita tahu ada tuh makanan haram tak. Ya kah? Kita kan jangan menyambati orang nih ke diri kita bukahnya nih ini belajar nih ini nih. Ya kah? Kayaknya orang makanan-makanan yang haram, minuman yang haram nih bisa-bisa kayaknya menuntut orang yang menuntut ilmu yang kayak ini dihinanya. Apa juga itu berkumpul-kumpul jahan ya kala. Kenapa jadi nang kayak itu? Karena kemungkinan ada temakan dan teminum nang haram. Mudahan kita dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala daripada makanan dan minuman yang haram. Kemudian yang kedua, kita baca lagi kitabnya. Pengaruh makanan subahat dan makanan yang haram. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya Aliyu, man akala subuhati istabaha alaihi dinuhu wa 'azzama qalbuhu wa man akala al-harama mata qalbuhu wa khaffa dinuhu wa du'afa yaqinuhu wa hajiballahu da'watahu wa qalat ibadatuhu. Kemudian sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada Sayyidina Ali, hai Ali, barang siapa yang memakan makanan dan minuman yang subahat maka dia akan menjadi ragu terhadap keyakinan agamanya. Makanan itu halalkah, haramkah? Halal kalau sedih ragu-ragu jangan dimakan. Minuman kah, halalkah, haramkah? Bila ragu-ragu jangan diminum. Banyak aja minuman yang halal, kopi ada, teh ada, ya kalau susu ada, baju dingin ada, nang nyata halal aja merasa ya halal kah haram kah kalau bisa diminum. Nah ya kah kayak itu aja makanan nang pasti nang halal aja. Nah bila tak makan jar Nabi makanan nang subahat maka dia akan menjadi ragu terhadap keyakinan agamanya. Bahkan orang nang makanan subahat ini jar guru kebiasaan ada orang nang harap bener bepandir kalau lah. Inya ini harap bener bepandir. Tuan guru gin kalah. Kiai gin kalah harap bener bila menasihati orang tapi digiti orang sembahyang aja ada nah itu subahat tuh makan nang subahat banyak nang kayak itu mensidin mau harap bener ustad gin kalah bepandir lawan sidin lihat sembahyang Jumat aja ada orang nggak nah jadi tuh makan nang subahat tuh bilanya menasihati orang harap bener wah hebat tuh bang kalah pokoknya sudah sidin kada tegawi nang kewajiban. Nah berarti tamakan nang subahat. Dan hatinya akan menjadi gelap
Nah orang tamakan nang haram nang subhat tadi hatinya akan menjadi gelap. Artinya nang apa jar guru? Bawaannya hendak maksiat terus. Ya kah? Bawaannya hendak bermaksiat terus. Dan barang siapa yang memakan makanan atau minuman nang haram, maka hatinya akan mati. Artinya hatinya akan mati itu, hati mati itu gembira di atas penderitaan orang lain. Nah itu hati nang mati ngarannya, ya kah? Gembira di atas penderitaan orang lain. Bah contoh nang kayak korupsi tuh, nya kan memikirkan lawan rakyat, ya kah? Pokoknya hantupnya terus rakyat ini sengsara kayak apa kakak ada urusan, penting inya nyaman. Nah berarti hati orang tuh mati tuh, atau inya menipu orang. Pokoknya kada tahu urusan, pokoknya bilanya kau menipunya gembira benar, nang ditipunya ini sedih gak kayak apa, kau menangis ya kada tahu urusan, nang penting kau menipu, ya kah? Atau menyakiti orang lain, kada tahu urusannya, yang penting kau menyakiti orang. Soal inya senang tepang bilanya sudah kau menipu, kau mendustai orang. Nah, berarti hati itu hati nang mati. Kenapa mati hati? Tamakan makanan nang haram, karena tamakan makanan nang subhat. Kemudian lagi siapa nang memakan makanan nang haram, agamanya akan ringkih. Ringkih itu bahasa Indonesia, bahasa waktu belajar lawan guru, agamanya itu akan ringan. Ringan artinya, ya kah? Disogok orang lawan Indomie jegin. Lawan beres 3 liter mau. Nah, ya kalau berarti agama kita tuh lamah benar, berarti disogok orang lawan super meja. Kene kembali bilang aku lah aja. Anak aku bari kem gini. Hakun kita. Berapa ada duitnya? Ditapal orang hakun. Nah berarti pun hakun ditapal orang, berarti ada tamakan sudah tuh. Apa akibatnya? Maka agamanya akan ringan. Kau ditapal lawan Indomie, lawan beres 3 liter aja mau. Kemudian lagi siapa yang memakan makanan yang subhat yang haram, keyakinannya akan melemah. Lemah keyakinannya, ya kah? Hampir juga kah aku nih garing aja, ya kah? Nah, ya kah? Yang penting obat dulu bilangnya garing. Alim juga kah aku nih mau jahan? Lemah atau keyakinan, ya kah? Mau juga kah aku nih sugih jangan. Yang penting syariat jalanakan, soal sugih, soal alim, soal ampih garing itu urusan Allah. Kita hamba ini yang penting berusaha dan bersyariat. Dan orang nang makan makanan nang haram nang subhat menjadi sedikit ibadahnya. Ya kah? Sedikit ibadahnya sedikit. Maka kita ini dasar bujur lah. Nah lain mun orang nang aur, kita nih mun sudah sembahyang seorangan di rumah dikit benar apa surahnya, ya kalau ada nang inna a'taina kal kausar aja itu kan separuh aja. Qul huwallahu ahadnya sepanggal aja sudah rokok kayak lagi. Nah kemungkinan tak mun sudah dilanggar kita panjang ayatnya, sudah di rumah qul huwallahu ahad ya bagi 2. Nah jadi siapa nang makanan nang haram, makanan nang subhat, maka menjadi sedikit ibadahnya. Ya nang sembahyang qul huwallahu ahad bagi 2 toh. Iya kah? Nah. Terus lagi lah, ya kah? Kemudian yang ketiga, tanda jika Allah murka kepada seseorang, kepada salah seorang hamba. Nah tanda Allah Ta'ala itu murka lawan kita kah? Kadakah? Nah ini tandanya nah. Kemudian sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, ujar Nabi, ya Aliyu idza gadaballahu ala ahadin razaqahu malan haraman fa idza stadda ghadabahu alaihi wakkala bihi syaitanan yubaraku lahu bihi wa yushabuhu wa yashghaluhu bid dunya anid dini wa yashalu lahu umura dunyahu
wa yaqulullahu ghafurur rahim. Bah, nang kayak hari Jumat aja lagi. Ghafurur rahimnya itu kayak khutbah aja lagi. Kemudian sabda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, hai Ali, ujar Nabi, jika Allah sudah murka kepada seseorang, nah takutan benar kita ya kalau Tuhan itu sarik lawan kita, maka Allah akan memberi rezeki inang haram. Kenapakah bilanya menggawi maknang haram lakas benar sugihnya. Nah berarti Tuhan itu murka Tuhan ini nyata, ya kah? Bila orang tuh menggawi nang haram, misalnya ketujuh korupsi, kada tahu orang, maka berhasil. Terus sidin bilanya korupsi, sogok kah? Makanya bila sogok tuh berhasil terus, riba kah? Maka sugih, ya kah? Ketujuh menipu orang kah? Maka berhasil. Terus bilanya menipu, nah itu tanda Allah Ta'ala itu murka. Adiknya tadi sangkannya Tuhan tuh sayang. Ya kah? Padahal Tuhan itu murka. Kenapa? Dimudahkan Allah Ta'ala mencari yang haram. Itu tanda berarti Allah murka. Ini salah sangka. Ya kah? Dan jika kemurkaan Allah kian bertambah, maka Allah akan mempersilahkan setan untuk membantu mengurusi kekayaannya, membantu memperoleh harta dan menyibukkannya pada urusan dunia dan dari urusan agama. Jadi bilanya orang tuh kita harus menyembati orang tadilah. Kita ini dimurkai oleh Allah apabila urusan dunia laju benar kita. Berarti Tuhan tuh ya tak. Tapi sudah urusan mulai kayak majelis lambat benar. Nah Tuhan tuh murka tak. Urusan agama tuh model koler benar. Men sudah urusan dunia lakas benar kita. Ya kah? Men urusan beramian lakas benar. Tapi kalau sudah urusan nang kebaikan pina koler. Nah tanda tuh Allah Ta'ala murka lawan kita. Na'udzubillahi min dzalik. Kemudian lagi sekaligus setan menjadinya ya Pak, sekaligus setan menjadikannya bisa menyepelekan masalah agama. Nah tanda Tuhan murka tak kedusah gini sembahyang sekali-kali kedusa sembahyang kita jar. Nah Tuhan tuh murka tak bila kita tuh ucap bilang kayak itu sekali-kali kedusa sembahyang paham aja Allah Ta'ala aja. Nah ya kan? Nah, itu bisa tak sekali-sekali pang kita ke barang naik kemana kah? Naik kemana kah yang angkat bagus lah. Nah, tanda tuh Tuhan tuh murka tuh PRT ya. Ya kah? Sekali-kali pang kita kada puasa aja padahal garing kada misalnya orangnya. Mas sekali-kali ke warung sakaduk situ tahu juga aja orang, ya kah? Nah, berarti tanda Allah Ta'ala itu murka lawan kita, naudzubillah. Nah jadi sekaligus setan menjadikan bisa menyepelekan masalah agama. Jadi bila kita ketujuh menyepelekan agama, maka Allah Ta'ala itu murka lawan kita. Hingga ia berkata bahwa Allah itu maha pengampun dan maha penyayang. Dipadahakannya Tuhan itu maha pengampun, maha penyayang. Kenapa? Karena menggawina haram tadi mudah benar menipu orang lolos terus, korupsi kawa terus, Tuhan ini penyayang benar lawan aku, ya kah? Padahal kada. Nah itu padahal tipuan daripada syaitan, ya kah? Nah jadi jangan sampai kita lah termasuk jangan sampai menyepelekan dosa. Nah jangan sampai kita termasuk orang-orang yang menyepelekan dosa. Kemudian lagi setan bersama selalu bergumul dengan orang nang haram. Kesini dulu lah. Nah ini jenang dapat ulun sampaikan. Mudah-mudahan ada manfaatnya bagi kita berataan. Jadi apabila orang itu dimurka Allah, orang tanda orang itu dimurka Allah, orang itu dimudahkan Allah Ta'ala mencari nang haram. Ya kah? Nang haram itu dimudahkan oleh Allah.
Kemudian lagi tanda orang itu dimurkai Allah apabila urusan agamanya koler. Tapi kalau urusan dunia, kalau urusan baramian inya lakas benar. Nah tanda tuh Allah tuh murka lawan kita. Ya kah tanda Allah itu mau murka lawan kita. Nah lawan pulang sebuting nih lah. Ada orang bepandir ya kalau wah ini aja mencari nang haram aja ngalih aja apalagi nang halal aja ya kalau. Nah itu kata-kata nang salah benar nih itu kata-kata nang salah mencari nang halal apa nang haram aja ngalih aja apalagi nang halal. Nah itu kata-kata nang salah. Amun para saulun nyaman nang halal, bujur tak? Nyaman nang halal pada nang haram. Contoh ya kalau pian misalnya dibari orang ayam dibari halal kah kadakah? Maka sop sudah hadap memakannya nyaman kah kadakah? Lawan ayam mencuntan mana nyamannya? Mencuntan ayam hukumnya apa haram kah kadakah? Imun busiah dapat orang mendapat orang ribu awak hancur awak. Nah jadi entah nyaman makan yang halal padahal ya kalau sama kita berusaha toh menjual barang nang halal lawan haram nyaman berjual barang nang halal. Kalau berjual barang nang haram asa ada polisi hadi higa ya kalau padahal lain polisi kada ya kalah padahal kada polisi kada cuma awaknya ganal misalnya nang kayak haji ini nah sangkan polisi nyembagawi nang haram nang dijualnya kecuali kita makanan nang apa berjualan nang halal di tengah orang banyak kita berjualan kan bapak sebab nang dijual nang halal. Nah jadi jangan kita tertipu kata-kata orang mencari nang haram jangan alih apa jadi nang halal itu salah benar. Nang nyaman itu nang halal, nang haram tuh malah nang sakit. Nah, wallahu a'lam bisawab. Wa ala manawabihi syekhuna al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka rizqan thayyiba. Allahumma inna nas'aluka rizqan thayyiba. Allahumma inna nas'aluka rizqan thayyiba wa ilman nafi'a wa amalan mutaqabbala. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.